Уӕ хорз! Эфиры хабӕрттӕ студийы Гукъаты Иринӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Адӕмы иудзинад, рӕстдзинад ӕмӕ сӕрибардзинады нысан абон Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц паддзахадон тырысайы бон республикӕйы цӕрджытӕн. Уый фӕдыл арфӕ ракодта Сергей Меняйло. Чъирийӕ дӕр, дзыккайӕ дӕр ирон хӕринӕгтӕ тынг бирӕ сты, тынг рӕсугъд сты, тынг хӕрзад сты ӕмӕ сӕ рох куыд нӕ кӕнӕм, фӕлӕ ноджыдӕр ма сыл тынгдӕр куыд архайӕм, афтӕ мӕ фӕнды. Цӕгат Кавказы культурӕ, ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ традицитӕ парахат кӕныны нысанимӕ Цӕгат Ирыстоны исынц ирхӕфсӕн зонадон равдыст. Ныхас дзы цӕудзӕн бынӕттон хъӕутӕ ӕрдзы рӕсугъддзинад ӕмӕ царды уагыл. Мӕнмӕ гӕсгӕ ачи турнирӕй хъӕбӕр ахсгиаг, уой туххӕй ма сувӕллӕнттӕ гъӕуама архайунцӕ спортӕй. Ӕнӕниз цардыуаг сабитӕн уарзын кӕнын ахӕм нысанимӕ футболон турнир арӕзт ӕрцыд Дзӕуджыхъӕуы. Бацархайдтой дзы фараст командӕйы фӕсивӕдӕй чи сӕрӕндӕр разынд, уый тыххӕй нӕ программӕйы. Абон у Уӕрӕсейы Федерацийы паддзахадон тырысайы бон. Бӕрӕгбоны фӕдыл Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ ракодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй нӕ бӕстӕйы тырыса нысан кӕны адӕмы иудзинад, рӕстдзинад ӕмӕ сӕрибардзинады нысан. Абон нӕ бӕстӕйы хӕларӕй цӕрынц алыхуызон адӕмыхӕттыты сӕхи культурӕимӕ. Мах иууылдӕр иумӕ стӕм хъомысджын бӕстӕ, Уӕрӕсейы цӕрджытӕ, иумӕ фӕллой кӕнӕм, хъӕддых кӕнӕм бӕстӕйы социалон-экономикон гӕнӕнтӕ, иумӕ архайӕм, цӕмӕй нӕ бӕстӕ уа тыхджын, хӕдбар ӕмӕ раззагдӕрты хсӕн. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, сыгъдӕг арвы бын цӕрын бӕрӕгбоны хорзӕх уӕ уӕд, фӕнысан кодта Сергей Меняйло. Республикӕйы абон ацыд бӕрӕгбонимӕ баст мадзӕлттӕ. Тырысайы бонмӕ парти Иугонд Уӕрӕсейы ӕрыгон гвардийы уӕнгтӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы скъоладзауты змӕлды минархайӕджы сарӕзтой егъау флешмоб. Сывӕллӕттӕ тырысайы ӕртӕ хуызимӕ ралӕууыдысты цалдӕр рӕгъы. Бӕрӕгбоны уазджытӕн бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд кафт. Сӕйраг нысан бӕстӕйы цӕрджытӕн равдисын Фыдыбӕстӕмӕ уарзондзинад. Уымӕй уӕлдай ма активисттӕ байуӕрстой лентытӕ ӕмӕ тырысатӕ. Ӕдӕппӕтӕй 5000-ӕй фылдӕр мадзӕлттӕ сарӕзтой Цӕгат Ирыстоны алы районы дӕр. Уӕрӕсейы тырысайы бон ахсджиаг бӕрӕгбон у ӕгас бӕстӕйӕн дӕр. Уӕлдайдӕр та фӕсивӕдӕн. Уӕрӕсейы тырысайы хуызтӕ нысан кӕнынц адӕмы иудзинад. Абон алы регионты цӕуынц бӕрӕгбонимӕ баст мадзӕлттӕ. Сӕйрагдӕр у кӕстӕртӕн бамбарын кӕнын, нӕ тырыса баст кӕй у нӕ цытджын паддзахады историимӕ. Уӕрӕсейы тырысайы бонмӕ ма Дзӕуджыхъӕуы ацыд футболон турнир дӕр. Ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты регионалон къӕпхӕны ӕппӕтӕй аххӕссыд 600-йӕ фылдӕр ӕрыгон футболуарзӕгыл. Расидтысты йӕ парти Иугонд Уӕрӕсейы кӕронбӕттӕны фембӕлдысты республикӕйы фараст хуыздӕр командӕйы. Чи фӕуӕлахиз, уый радзурдзысты ме мкусджытӕ. Пурти фылдӕр кӕй уарзы ӕмӕ тӕккӕ рӕстдзӕвиндӕр чи рауайдзӕн, хъазты фыццаг уысмӕй фӕстӕмӕ сӕрӕндӕр фӕлӕууыдысты Дыгуры районы фӕсивӕд. Иннӕты хсӕн-иу ныхмӕлӕууӕджы дуӕртты цур куыд февзӕрдысты, уый-иу ӕмбаргӕ дӕр ничи бакодта. Кӕс ӕмӕ та пурти хызӕджы бамидӕг, афтӕ мӕздӕггаг футболисттыл фӕуӕлахиз сты. Ацы хатт пуртиимӕ арӕхстгай нӕ архайдтой, сӕхимӕ-иу ӕй бирӕ рӕстӕг дардтой. Уый махӕн хуыздӕр. Байстам сын-иу сӕ пурти ӕмӕ голтӕ бакъуырдтам. Ацы турнирмӕ нӕ фӕхуыдтой, ӕрбацыдыстӕм, нӕхи хорз равдыстам. Дарддӕр дӕр уӕлахизмӕ тырнӕм. Раздӕр командӕтӕ сӕхи ӕнтыстджынӕй равдыстой муниципалон къӕпхӕны. Тыхджындӕртӕ ерыс кодтой абон. Фембӕлдысты фараст къорды республикӕйы аст районы ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуӕй. Фӕсивӕд сӕхи бӕстонӕй цӕттӕ кодтой. Ӕххуыс та сын кодтой тренертӕ. Гӕсгӕ ачи турнирӕй хъӕбӕр ахсгиаг, уой туххӕй ма сувӕллӕнттӕ гъӕуама архайунцӕ спортӕй, сӕхебӕл косонцӕ, сӕ хӕцъӕфтӕ аразонцӕ. Уой туххӕй ма фӕлтӕрмӕ ку нӕ зелай, уӕд идарддӕр дзиллӕн зин уодзӕнӕй царди фӕндагбӕл цӕун раст. Кӕронбӕттӕнмӕ рацыдысты ӕртӕ командӕйы, фӕуӕлахиз Хъӕдгӕрон. Дыккаг бынат бацахста Елхот, ӕртыккаг Павлодольская. Кӕртыты футболӕй хъазыны фестиваль сывӕллӕтты спорт ӕрвылаз ацӕуы ӕгас бӕстӕйы. Ныртӕккӕ дзы архайынц 2009 2010 азты гуырд сывӕллӕттӕ. Ерыстӕ расидт парти Иугонд Уӕрӕсе. Формирование здорового образа. Парти Иугонд Уӕрӕсейы адӕмон программӕйы ахсджиаг ӕууӕлтӕй иу у фӕсивӕды хсӕн ӕнӕниз цардуаг парахат кӕнын. Мах афтӕ хъуыды кӕнӕм, ӕмӕ ахӕм ерыстӕ кӕстӕрты зондахаст ӕнӕниздзинад фидар кӕнынц. Архайӕм ахӕм мадзӕлттӕ арӕхдӕр аразыныл. Фӕсивӕды схорзӕхджын кодтой кад гӕххӕттытӕ, майдантӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Уӕлахиздзау командӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы федералон къӕпхӕн. Уым ӕрыгон футболисттӕ фембӕлдзысты бӕстӕйы тыхджындӕр хъазджытимӕ. Дзӕзойты Фатимӕ, Калманты Зӕлинӕ, Мелыкаты Алинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Тагъд ӕнцонвадат ӕмӕ экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг. Республикӕйы иннӕ азы кӕронмӕ электромобильтӕн фӕзындзӕн электрон тыхӕй сӕ кӕм ифтонг кӕндзысты 13 ахӕм сӕрмагонд станцӕйы. Уыдонӕй цыппар фӕнд кӕнынц ацы аз сӕвӕрын. Ныридӕгӕн Архонкӕмӕ фӕзилӕны артаджы станцӕ Лукойлы цӕуынц фӕстаг цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ. Ахӕм гарз ма фӕзындзӕн Мӕскуыйаг сосайы базарадон центры районы. Лӕггадӕн бафидынӕн дзы хъӕудзӕн ӕрмӕст сӕрмагонд улӕфтуан. Электрохӕдтулгӕты хицӕутты ма фӕнд кӕнынц транспортон хъалонтӕй суӕгъд кӕнын. Нӕ республикӕйы хъуамӕ кӕй саразӕм, уырдӕм хаудзӕн ацы аз цыппар электрозаправочный станци, иннӕ аз та фараст. Туристический потокмӕ кӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, сараздзыстӕм Алагирский районы ӕмӕ Дыгуры ком дӕр. Ёсы куысты мидӕг мах бацархайдзыстӕм ӕмӕ фыццагдӕр ёсы арӕзты мидӕг нӕ атмосферӕ сыгъдӕг кӕй уа, уый тыххӕй мах бацархайдзыстӕм. Цӕгат Ирыстоны исынц ирхӕфсӕн зонадон равдыст «Кавказаг адӕмыхатты цӕсгом», зӕгъгӕ. Проект зонгӕ кӕны Цӕгат Кавказы культурӕ, ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ традицитимӕ. Архайынц дзы 16 регионы, алкӕцыйы дӕр систысты дыгай ӕрмӕджытӕ. Фыццаджы ныхас цӕудзӕн бынӕттон хъӕутӕ, ӕрдзы рӕсугъддзинад, цардыуагмӕ, ӕгъдӕуттыл. Мы рады, что вот такие яркие... Ӕхсызгон нын у Цӕгат Кавказы ирддӕр минӕвӕртты кӕй фӕнды нӕ регионы рӕсугъддзинад равдисын, алыхуызон цӕстӕнгасӕй йӕм бакӕсын, фенын, цы бирӕвӕрсыг ӕмӕ цымыдисаг у, цас кадджын ӕмӕ уазӕгуарзон адӕм дзы ис. Ӕнӕзивӕгӕй ӕвдисынц сӕ адӕмыхатты культурон хъӕздыгдзинӕдтӕ ӕмӕ зӕрдӕргъӕвдӕй проекты архайынц. Дыккаг хайы архайджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ ӕмӕ ерыстӕ. Хӕслӕвӕрдтӕ сты алыхуызон: фыс ӕлвынын, суг сӕттын, фӕсивӕд ӕхсыр фӕрсудзын ӕмӕ цыхт ахсын дӕр сахуыр уыдзысты. Цӕгат Ирыстоны та сын бацамондзысты чъиритӕ кӕнын. Хъуамӕ уа дзаджджын, йӕ хуыссӕ та тӕнӕг. Хӕслӕвӕрд сӕххӕст кӕнынӕн сын ратдзысты 40 минуты. Ирон адӕм кӕцы рӕсугъд чъирийӕ дӕр, дзыккайӕ дӕр, ирон хӕринӕгтӕ тынг бирӕ сты, тынг рӕсугъд сты, тынг хӕрзад сты ӕмӕ сӕ рох куыд нӕ кӕнӕм, фӕлӕ ноджыдӕр ма сыл тынгдӕр куыд архайӕм, афтӕ мӕ фӕнды. Ӕз ӕртӕ уӕливӕхы скӕндзынӕн, мӕнӕ мемӕ ма чи архайа, уыдон картофджынтӕ кӕндзысты, фӕкӕсдзынӕн сӕм, мӕ дарддӕр куыд уыдзӕни, уымӕ ӕркӕсдзыстӕм. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ Ирыстонӕй хуыздӕр чъиритӕ ничи скӕндзӕн ӕмӕ ничи кӕны. Нывгӕнджыты цӕдисы уыд Юрий Розенштейны сфӕлдыстадон изӕр. Зындгонд дохтыр-кардиолог фембӕлд йӕ хӕлӕрттӕ ӕмӕ аивады архайджытимӕ. Бакаст йӕхи фыст уацмыстӕ. Йӕ фыццаг чиныг «Алайнаг цикл» рауагъта дыууӕ азы размӕ, дарддӕр ма иу «Нартиада». Поэзимӕ историйы руаджы Юрий Розенштейн ӕвдисы райгуырӕн бӕстӕ, адӕм ӕмӕ ӕнусон ӕгъдӕуттӕм уарзондзинад. Мадзал ацыд ирон Нартиадӕйы аз ӕмӕ равдысты проект «Эпосы фӕлгонц»-ы фӕлгӕты. Интерес к Нартиаде. Нартиады ӕхсӕнад фылдӕрӕй-фылдӕр цымыдис кӕны. Уый мӕнмӕ гӕсгӕ баст у уыимӕ дӕр, ӕмӕ адӕм бафӕлладысты, аивад дӕр схонӕн кӕй нӕй, ахӕм аивадӕй. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ нӕ ахуыргӕнджытӕ хъуамӕ адӕмы ргом фылдӕр здахой нӕ культурон бынтӕм. Бӕлас дӕр ма ӕнӕуидагӕй хус кӕны. Егъау спортивон нысантӕй размӕ ӕвӕры Бӕззаты Милана. Ӕрыгон гимнасткӕ зоны, йӕ равзӕрст фӕндаг ӕнцон кӕй нӕ уыдзӕн, стӕй йӕ кӕй хъӕуы ӕппыныдзух йӕхиуыл кусын. Ӕхсӕзаздзыд чызг тренировкӕгӕнгӕйӕ залы архайынӕй нӕ фӕллайы. Ӕрӕджы та ӕрыздӕхт Мӕскуыйӕ, уыд Ирина Винеры центры. Гимнастикӕйы архайдта Уӕрӕсейы иугонд командӕйы тренерты разамындӕй. Ирыстойнаг чызг Бӕззаты Миланӕйы фӕхуыдтой гала-концерты бацархайынмӕ дӕр. Аив ӕрлӕууын, къах раст айсын ӕмӕ уӕнгтӕ рараст кӕнын. Ацы лыстӕгдзинӕдтыл Бӕззаты Алинӕ ахуыр кодта къорд рӕстӕг. Ныртӕккӕ сӕ ӕнцонӕй ӕххӕст кӕны. Дисциплинӕ, хиуыл куыст ӕмӕ спортмӕ уарзондзинад. Уый ӕххуыс кӕны Бӕззаты Миланӕн уӕлахизтӕм тырнын. И раз, и два стоим, три стоим, четыре. Чызгӕн йӕ мад ӕмӕ мады хо дӕр сты гимнасткӕтӕ, уыимӕ ма тренертӕ дӕр. Уыдон бауарзын кодтой Миланӕн ацы спорты хуыз, уыдонмӕ гӕсгӕ йӕ бафӕндыд профессионалон спортсменкӕ суӕвын. Чызг ныридӕгӕн дӕр ӕмбары гимнастикӕ йӕ царды нысан кӕй у. Она сюда попала из-за того, что Ардӕм, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ фылдӕр ӕрбахауд уый тыххӕй, ӕмӕ мах дӕр ацы спорты стӕм. Ам хъомыл кодта, уыдта гимнастикӕйы рӕсугъддзинад. Уый фӕстӕ чысыл куы айрӕзт, уӕд йӕ мад ӕмӕ йӕхи дӕр бафӕндыд, цӕмӕй ацы спорты хуызы архайын райдайа. Уымӕн ӕппӕт гӕнӕнтӕ дӕр уыд. Миланӕ йӕхиуыл ӕнӕвгъауӕй кусы. Ӕрӕджы Миланӕ уыд Мӕскуыйы спортивон ӕмбырдты, бантыст ын Ирина Винеры центрмӕ бахауын. 10 бонмӕ чызг райста стыр фӕлтӕрддзинад. Разамынд сын лӕвӕрдтой аивадон гимнастикӕйы Уӕрӕсейы иугонд командӕйы тренертӕ. Мне понравилось, там очень большой красивый зал, там добрые тренера. Понравилось тренерам. Меня хвалили тренера, и я с удовольствием ходила на тренировки. И в конце сборов мне дали грамоты как лучшей гимнастке моего возраста. Миланӕ уыд иунӕг 2017 азы гуырд сывӕллӕтты хсӕн гала-концертмӕ кӕй фӕхуыдтой. Йӕ музыкалон номыр бацӕттӕ кодта кавказаг музыкӕмӕ. Йӕ арӕхстдзинад ӕмӕ курдиатӕй уайтагъд балхӕдта адӕмы зӕрдӕтӕ. Ӕрыгон гимнасткӕйы схорзӕхджын кодтой алыхуызон номинациты ӕхсӕз кады гӕххӕттӕй. Вообще у него Фыццаг уал раст зӕгъгӕйӕ йӕ кафт уыд фӕсарӕйнаг музыкӕимӕ, фӕлӕ уый фӕстӕ ахъуыды кодтам ӕмӕ нӕ бафӕндыд йӕ номыр кавказаг музыкӕмӕ гӕсгӕ сӕвӕрын. Афтӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уӕлдай рӕсугъд рауад. Йӕ равдыст уыд алыхуызон фӕзилӕнтӕй хъӕздыг. Ныртӕккӕ Миланы дарддӕр йӕхиуыл кусы, тырны ног уӕлахизтӕм, фӕнд кӕны йӕ программӕйыл бакусын ӕмӕ йӕ ноджы фӕхуыздӕр кӕнын. Калоты Дзерассӕ, Калманты Зӕлинӕ, Сугъараты Сӕрмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ. Равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, хорз хабӕрттӕ хъусут, хӕрзизӕр.